10 ans, 10 ans sans un mot, sans une trace, sans un souffle de toi. J'avais appris à respirer sans ton odeur, à marcher sans ton ombre. Et puis, ce matin, ce téléphone qui sonne. Une voix étrangère, tremblante, murmure ton nom. Marc est vivant. Mes doigts se figent. Mon cœur explose. Le monde s'arrête. Comment est-ce possible? Si tu es vivant, qui étais-je toutes ces années? Était-ce moi ou juste ton fantôme qui a survécu? Peut-on mourir 2 fois quand la vérité revient frapper à ta porte? Que ferais-tu, toi, si celui que tu as pleuré revient avec un autre visage? Je croyais avoir rangé ta mémoire dans une boîte, avec ton alliance et ton parfum, mais tout revient. L'odeur du sel, ta voix dans le vent, la promesse que tu m'avais faite avant la tempête. Je reviendrai quoi qu'il arrive. Tu avais menti, Marc. Ou peut-être que c'est moi qui n'ai jamais voulu voir la vérité. Comment un homme peut-il disparaître si longtemps et aimer ailleurs? Je me souviens du dernier jour. La mer était calme, trop calme, ton sourire avant de partir. J'ai su quelque part que tu ne reviendrais pas. Et pourtant, chaque nuit, j'écoutais les vagues, espérant t'entendre ton pas sur le sable. J'ai appelé la police, le port, les journaux. Tous m'ont dit la même chose. C'est impossible. Mais je connais ce regard dans la photo qu'on m'a envoyée. Ce n'est pas un fantôme. C'est lui, et je le retrouverai. Je reprends la route vers la mer. Là où tout a commencé. 10 ans après, les vagues n'ont rien effacé. Mais peut-être qu'elles vont enfin me rendre la vérité. Je l'ai vu sur le quai du marché entre 2 passants, son visage, la même fossette quand il sourit, le même geste nerveux avec ses mains. Marc, mon mari, 10 ans d'absence, balayé en une seconde. J'ai voulu crier son nom, mais aucun son n'est sorti. Il riait, il portait un enfant dans ses bras. Et derrière lui, une femme. Alors c'était vrai. Il avait refait sa vie. Et moi, j'étais devenu un souvenir. Mon corps a bougé avant mon esprit. J'ai couru, trébuché entre les étals, le cœur éclaté. Mais quand j'ai tourné le coin, ils avaient disparu, comme s'ils n'avaient jamais existé. Et je me suis demandé, suis-je folle ou est-ce le monde qui ment? J'ai attendu devant cette maison pendant des heures. La porte bleue, les rires d'enfants, la silhouette d'un homme qui met la table. Je n'avais plus besoin de preuves. Mon mari vivait là, et moi, j'étais dehors. Marc, il s'est figé. Son regard a cherché, hésité, supplié. Mes larmes ont parlé avant mes mots. Pourquoi? Il a reculé d'un pas, puis un autre. Claire, je ne pouvais pas, et j'ai compris. Il n'était pas mort. Il s'était enfui. Tu crois que je peux t'expliquer 10 ans de silence en une phrase? Sa voix tremblait, la mienne se brisait. Je t'ai enterré, Marc. Tu comprends ça? Enterré. Il a détourné les yeux. J'ai eu peur, Claire. J'ai tout perdu. J'ai voulu recommencer. Alors c'était ça. La peur avait pris ma place. Elle ne disait rien. Depuis ce soir-là, maman était comme une photo floue. Elle bougeait, elle respirait. Mais son regard était ailleurs. J'ai compris qu'elle avait revu papa. Je ne savais pas encore comment, mais je l'ai senti. Le silence, chez nous, pesait plus lourd que la mer. J'ai ouvert son tiroir. Pas par curiosité, mais parce que j'avais besoin de comprendre. Entre 2 lettres jaunies, j'ai trouvé une photo. Lui, papa. Dans une rue inconnue. Et derrière lui, un enfant. Mon cœur s'est arrêté. J'avais un frère. Je n'ai rien dit à maman. J'ai pris mon sac, la photo dans ma poche. Je voulais le voir, comprendre, le regarder dans les yeux et lui demander « Pourquoi tu es parti? Est-ce qu'on peut effacer un fils comme une tache sur la mémoire ?» Il était là.
assis sur un banc, regard perdu vers la mer. J'ai reconnu sa démarche avant même de voir son visage. Marc Duval, mon père. Il m'a regardé comme un étranger. Tu es Julien. Sa voix s'est cassée. Moi aussi. J'ai fait ça pour vous protéger. C'est ce qu'il a dit. Mais protéger de quoi? Des vagues, de la douleur, ou de sa propre lâcheté? Je dis qu'on de je... Et pourtant, au fond, je voulais juste qu'il me serre. Mais il ne l'a pas fait. Sophie le regarde se raser devant le miroir. Il sourit, mais ses yeux sont ailleurs. Depuis quelques jours, il se lève plus tôt, parle moins. Elle sent le mensonge, sans savoir son nom. « Tout va bien, Marc ?» Il hoche la tête, trop vite, et dans ce simple geste, elle comprend. Quelque chose s'est brisé. J'ai croisé cette femme au marché. Ses yeux, c'étaient les miens. Elle m'a simplement dit « Tu ne sais pas tout ?» Puis elle est partie. Son parfum, celui des souvenirs qu'on voudrait oublier. Je n'ai rien compris. Pas encore. « Maman, je l'ai vue !» Mes mots ont coupé le silence comme un couteau. Elle s'est tournée vers moi, le souffle court. « Qui ?»« Lui !» Elle a compris sans que je dise son nom. Son regard s'est noyé dans le mien. Et tout ce qu'elle avait contenu s'est effondré. J'ai conduit sans savoir où j'allais. La pluie battait contre le pare-brise comme une colère ancienne. Je voulais hurler, ou peut-être simplement le revoir une dernière fois. Le vent portait son nom, Marc. L'homme que j'avais aimé, l'étranger que je détestais. Elle s'est arrêtée devant sa porte. Il a ouvert avant même qu'elle frappe. Leurs regards se sont croisés. « Pourquoi, Marc ?» Il a voulu parler, mais la vérité s'est coincée dans sa gorge. « Tu ne comprends pas, alors fais-moi comprendre. » La pluie tombait encore. Les mensonges commençaient à fondre. Il avait laissé une lettre sur la table. Un simple mot, pardon. Je l'ai ouverte sans respirer. Les mots tremblaient sur le papier, comme s'ils savaient qu'ils allaient me tuer. Je n'ai pas disparu. J'ai fui ce jour-là, la mer ne m'a pas pris. J'ai sauté, je ne pouvais plus vivre avec ce que j'avais fait. Mes doigts ont tremblé, mon cœur s'est arrêté. L'amour ne tue pas, Marc. Le mensonge, oui, je me souviens maintenant. La tempête, les cris, le bateau qui se brise, lui qui me dit « Si je reviens, je te détruirai. » Je ne l'avais pas compris. Il parlait de lui-même, il a tout dit. Comment il avait volé l'argent du bateau pour fuir ses dettes. Comment il avait voulu disparaître avant d'être arrêté. Comment la tempête avait été sa chance et sa punition. Je l'ai écouté sans pleurer, parce qu'à cet instant, je n'avais plus de larmes. Seulement un vide immense. Sophie avait tout entendu. Elle se tenait derrière la porte, immobile. Le monde qu'elle croyait connaître s'effondrait. Son mari n'existait pas. Seulement un mensonge nommé Marc Pouet. Il s'est mis à genoux. Je ne voulais pas vous faire de mal, mais le mal était fait. Je l'ai regardé comme on regarde un étranger. Tu as détruit 2 vies, Marc. 2 familles? Il n'a rien répondu. Son silence était plus fort que n'importe quelle excuse. Il est rentré sans un mot, les épaules raides, la mâchoire serrée. Je savais avant même qu'il parle. Tu savais, maman. Tu savais qu'il était vivant. La question a résonné comme une gifle. Mes lèvres ont tremblé, mais aucun son n'est sorti. Alors, il a crié. Tu m'as menti, toi aussi. Le monde s'est figé autour de nous. Son regard brûlant ne voyait plus la mer, seulement la complice du mensonge. Quand il a claqué la porte, le silence a pris toute la place. Cette nuit-là, j'ai compris qu'on ne perd pas un enfant une seule fois. On le perd d'abord à la naissance,
puis chaque fois qu'il apprend la vérité. Le lendemain, il n'a pas attendu. Au café du port, il s'est levé brusquement, la voix tremblante mais forte. « Voici Marc Duval !» Les conversations se sont arrêtées. Des cuillères suspendues dans l'air, des regards incrédules. Marc a tourné lentement la tête, le visage vidé. « Papa !» a dit Julien, la gorge serrée. « Dis-leur qui tu es. » Un silence a suivi, plus bruyant que la mer. Et dans ce silence, tout s'est effondré. Le passé, le mensonge, la honte. Les gens chuchotaient, mais je n'entendais plus rien. Juste le bruit d'un cœur qui se brise. Sophie n'a rien dit. Son visage ne montrait ni rage ni surprise. Seulement cette fatigue des âmes qu'on a trop trahies. Elle a pris la main d'Hugo. « Viens, mon cœur !» L'enfant l'a suivi sans comprendre, les yeux fixés sur l'homme qui l'appelait « papa ». Elle ne s'est pas retournée. Je l'ai vue passer la porte du café. Droite, calme, brisée. Le vent a soulevé ses cheveux et j'ai pensé, voilà ce que c'est la dignité, partir sans crier quand tout s'écroule. Le soir, la maison paraissait plus grande. Chaque pièce résonnait comme un souvenir. Le tic-tac de l'horloge battait à la place de sa voix. J'ai ouvert les rideaux, j'ai regardé la mer. Les vagues ne portaient plus de promesses, seulement des adieux. La photo de notre famille gisait sur le sol, le verre fendu. Je n'ai pas eu la force de la ramasser. Parfois, le vide fait moins peur que la vérité, parce que dans le vide, au moins, on peut respirer. Il est revenu au petit matin. La pluie tombait fine, presque douce. Il n'a pas frappé. J'ai ouvert avant qu'il ose. Son regard n'était plus celui d'un homme qui ment, mais d'un homme déjà parti. « Je ne te demande pas pardon, » a-t-il dit. « Je veux juste que tu saches que je n'ai jamais cessé de vous aimer. » J'ai baissé les yeux. « Amour ne suffit pas, Marc. » Il a hoché la tête lentement, et il s'est éloigné dans la brume sans se retourner. Je n'ai pas pleuré. Certains départs méritent le silence. Je suis retourné là où tout avait commencé. La mer m'attendait, immobile, comme si elle savait que je viendrais. Le vent portait encore ton nom, mais il ne me faisait plus peur. J'ai marché lentement sur le sable humide, chaque pas effaçant un souvenir. La mer, autrefois cruelle, semblait aujourd'hui apaisée. Je me suis assise face à elle, le cœur léger et douloureux à la fois. J'ai pensé à toutes ces années à survivre sans vivre. Aujourd'hui, je respirais enfin. Les vagues murmuraient que tout s'efface, que tout revient. Et dans ce murmure, j'ai compris, la mer n'avait jamais voulu me punir. Elle voulait seulement me rendre libre. Il m'a rejointe sur la plage, sans bruit, sans mots. J'ai senti sa présence avant de tourner la tête. Son visage d'enfant avait disparu, remplacé par celui d'un homme. Nous avons marché côte à côte, le vent entre nos doigts. Il ne m'a pas jugé, je ne l'ai pas supplié. Nous n'avions plus besoin d'explications. La douleur avait cessé de nous séparer. Elle nous liait désormais comme deux survivants d'un même naufrage. Il a pris ma main doucement. Et dans ce simple geste, j'ai trouvé la paix que j'attendais depuis 10 ans. J'ai sorti une feuille pliée dans ma poche. Quelques mots seulement, merci et adieu. C'était pour toi, Marc. Pas pour effacer ce que tu avais fait, mais pour libérer ce que j'étais devenu. Je l'ai posé sur l'eau. La vague l'a emporté sans bruit. Les lettres se sont dissoutes, comme si la mer savait lire. Je n'ai pas pleuré. J'ai souri. La douleur était encore là, mais elle avait changé de forme. Elle ne me consumait plus. Elle m'apprenait à aimer autrement. Les adieux les plus sincères ne se crient pas, ils se murmurent au vent. Le temps a passé. Julien a repris ses études, plus fort, plus calme. La maison a retrouvé son souffle, la vie, son rythme. J'ai rouvert la boutique. Les mêmes murs, les mêmes objets, mais un cœur différent.
Je ris parfois sans raison. Et ce rire ne me fait plus peur. La mer n'est plus un tombeau, c'est une promesse. Parfois, je le vois marcher, le vent dans les cheveux, il a ses gestes, son sourire, mais il n'a pas sa peur. Et c'est ainsi que je sais que nous avons survécu. La mer garde les secrets, mais elle rend les âmes. Elle m'a tout pris, puis tout rendu autrement. Je ne cherche plus à comprendre. L'amour ne dure pas pour toujours. Il laisse une trace, c'est tout. Parfois, j'entends encore ton rire dans le vent et je souris. Tu fais partie de moi, comme la mer fait partie du ciel. Ce que j'ai perdu n'était pas un homme, mais une illusion. Et ce que j'ai trouvé, c'est moi. Je suis prête à vivre, enfin, je suis libre.